So, dat geiht wieder. Un zwar achtern bi mien Hoochsitz. Dor bi mien Boomsitz. Dor is en Hirsch, oder wie ik lesen hebb op Platt, heet de Hart. So'n Hartbock. Un de will wi natürlich ok jetzt ok versöken to kriegen. Un zwar do ik mi hier baven op de Dings leggen. Hier kann ik herrlich rünnerkieken. Un zwar so schiete, dat dat nich funktioneert. Nee, de würr ik ok nich sehn. Un den Knecht, den will ik natürlich scheten. Dor is en feinen Steen. Wenn wi dor opleggt. Dat is hier in Frankriek ja moi. Wenn du hier de richtige Steden hest, dor hest du hier överall disse Stene, wo man sik opleggen kann. Dor kummt he her. Ik riskeer dat mal un legg mi hier hen. So, roop den mal. Un beten wieder na vörne. Ah, ja, hier, dor is he weer. Ah, he is en beten weg jetzt. Aver de hett mi höört, de hett Antwoort geven, de kummt weer. Dor bruuk wi uns gor keen Gedanken över maken, de kummt weer. Natürlich stuur to sehn jetzt hier. So, miene Amboss, is de fertig? Ja, is se. So, denn man jetzt ropen. Un beden, dat he kummt. Wo heet dat noch? He kann kamen, ne? Bruukt aver nich ween. Wo heff ik dat mit mien Dings? Is al fertig. Dat is ja alle 30 Minuten. In Realtiet mutt man den Geruchsreduzierer naleggen, sonst gifft Probleme. Sonst gifft Arger. Ik meen, wat höört to hebben. Aver nee, ik doch, dat dat en Foottree ween is, aver doch nich. Wenn dat olle Ding wat öller is, denn is he sowieso vörsichtiger. Dor is he. Seht ji em? Dor is he. Ja, is ja goot. Wo wiet büst du denn weg? He is man zwar en lüttjen Piefke, aver immerhin. Nu hett he sik wat in Foot trappelt. Also, dat is jetzt keen Fehler an de Opnahme. Nu word Tiet. Dat was se. So eenfach kann 't manchmal gahn. Manchmal. Doot wi mal en beten luren, of noch wat kummt. Aver ik glööv et fast nich. Nee, wa? Nee, noch mehr sall woll nich. Ach ja, ik heff mi jüst wat överleggt. Wenn jetzt een mitmaken will, de keen Platt kann, ik kann natürlich ok översetten. För alle, de keen Hoochdüütsch verstaht. Denn översett ik dat op Platt. Dat kann ik natürlich ok maken. Dat weer en Idee. Denn kunn ik dat ok op dissen Kanaal maken. Genau. Denn mutt ik dat översetten. So, denn wüllt wi mal even kieken. Even opschrieven, Hirsch oder en Hart, oder nich? En Mantje is ja kloor. 93. 6:29. Oh, de kriggt ja al 10 Bonuspunkte, wiel dat ja siene tweede Oort is, de he schoten hett. So, genau. Dat mutt ik mi ok mit opschrieven, sünst vergeet ik dat. So. So. Ja, de hebbt wi. Un wieder geiht 't. So, ik weet nich, of ji 't noch mitkregen hebbt, aver dor hett sik en Freiwilliger meldt. En Freiwilligen, de ok geern filmt worrn will, dor. Of ik de jetzt noch krieg, mööt wi mal sehn. Ik glööv, ik gah em noch en beten entgegen. Dor is noch so'n feinen Findling. Hier, den hier, wenn ik hier op kunn. De weer optimal. Genau, legg du foort weer hen. So. Denn kunn ik natürlich moi den seh ik jetzt nich goot. Ja, hier an't Water, dor kann man Masse. Scheten. Ik weet zwar nich, worüm dat so is, aver so wie Harz un so un Reh, de finnt man hier oft. He kummt. Ah, heff ik hier weer de beiden Bööm dortüschen. Dat is immer so argerlich. Wo heff ik dat denn hier mit Anleggen un so? Ja, dat geiht ja goot. Dat Malöör kann man nämlich ok hebben. Denn liggt man dor. Hett dat Deer dor op 10 Meter stahn, op 20 Meter un kann nich anleggen. Dat is natürlich denn ok immer so 'ne Saak. Oh, hier. Oh, Hund, legg di hen, legg di hen. Oh. Oh ja. Mien Jagdgefährte is übrigens Mister Spock. Un nee, wenn ji jetzt fraagt, ik kaam nich von Vulkan. Ja, jetzt kaamt ok noch poor Wiefken, poor Kaje dor achteran. Dor is se. 22 Meter. Oh, dat warrt Tiet. Ganz slecht drapen. Ganz slecht drapen, glööv ik. Aver dat segg ik immer un denn naher liggt he 10 Meter wieder. Na, dat anner wassen ja Kaje, ne? Dor bruukt wi denn gor nich egentlich. Ja, laat mal even kieken, wat wi dor drapen hebbt. Ja, hier wat en Placken. Natürlich hart, ne? Ja. So wiet weg is se nich. Ah, hier mutt dat lang. Seker weer ene Lunge ween. Ja, ji mööt wachten. Ik will nich wild dörchenanner scheten. Eerstmal will wi Hom hier finnen un denn maakt wi de Wichters wieder. Is aver noch goot binanner dorför, dat he. Seht ji de dor achtern? Wat is dat? Ik maak jetzt eenfach mal Krach. Den gönn ik mi. Den hebbt wi ok. So, jetzt mutt ik aver en Punkt opsetten, dat ik de weer finn. Wiel ik söök ja noch den annern hier. Aver nu heff ik Krach maakt. Nu köönt wi ok opstahn. Un den Hund dor drop ansetten. Ja. Ik gah mal weer torügge. Flüchtend. Dat wiest de an, Lunge hatt un denn Giff Gas. Dor geiht wieder. Nee. Ah. Dat finn ik ja so doll, ne? Denn hett man wat schaten, jetzt heff ik, un jetzt muckt de Server weer. Jetzt mal nich bewegen, villicht hebbt ji Glück. Ik breek hier mal af. Un ik hoop, ja, ik heff Glück hatt, et geiht wieder. Verbindung was nich lange afbraken. Un ik meen nämlich, ik heff em dor achtern ok al liggen sehn. Nee, weer bloots en Steen. Wat seggt mien Spray? Dor liggt, ah, dor liggt he ja. Na, kiek es an. Dor hebbt wi em ja. Wo kann man em opschrieven? 100, oh, de is beter. 134. 758. Oh. Dat is ja wat. Un denn will wi uns den annern noch in Vörnehmen. Denn mööt wi dor na unnern hen. Dor mööt wi nu aver en beten lopen. Hier hangen de Steen ok in de Luft. Dor mutt man den Barg noch en beten höger trecken. Hebb woll seggt för den Modder, aver för den, de de Texturen hier schreven hett un maakt hett. So, dor unnern liggen. Aver ik mutt seggen, ik bün tofreden. Dat geiht so goot an hier. Hier wat kloret Water, wa? So wat gifft dat in't richtigen Leven gor nich mehr. Gifft doch. Stimmt gor nich. Ik bün vör 20 Johr, is dat her? Ja, 20 Johr, in Rumänien ween. Un dor sünd wi ok an Barg hooch ween un an de Sneegrenze ween. Un dor kunn man, dat weer ok so herrlich kloret Water, dat do man denn eenmal dör en Tempotaschendook filtern. Un denn kunn man dat drinken. Un dat Water, dat hett Geschmack. Ik wüss gor nich, dat Water so'n Geschmack hebben kann. Also dat Mineralwater, wat man hier kriggt, un dat Leitungswater, dat kannst du doch gor nich mit verglieken. Dat Water hett wirklich richtig lecker Geschmack. So. Dat weer Fährte von de Hirschkau. Ach, dat sall woll 'ne Mügge ween. Ik höör ja so bitte, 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 bitte. Höör ji dat? Aver ik glööv, dat is Mügg. So. Oh, en Hals hebbt wi kregen. Dat wurr, ik heff ok ziemlich wackelt. 163, 286. Kiek es, wi wurrt all beter. So. Ja. Dat weer de. Ups. Ik heff hickt. So, dor geiht wieder. Denn mutt ik immer drop achten, wo man hier henlöppt. Hier höör ji de Mügge. Düpp, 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 düpp. De hett Rhythmus, nu is se weg. Is weer dor. De mutt op anner, jetzt is se op rechts. Düpp, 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 düpp.